digo lejos. Mención pana, improvisar sobre cualquiera es otro motivo para uno acelerar sobre la carretera. No sé si esa nena también se desespera, no sé si la pina cena cursi, pero mira, yo sigo cantándole a las palmeras, que es otro día más sobre la espera. Quiera o no quiera, mi pana que la rota, nosotros seguimos quemando mota. Ya sabes, también uno como sobre el río flota. Le diría que usted cree que porque nosotros cantamos rap, ¿qué le diría, mi pana? Nos tendrán que ver la pelota, porque hace mucho rato le enseñamos cartilla a todos esos idiotas. Ya sabe, por eso flota. Mucho aprendí de letra. ¿Usted qué sabe? ¿Por dónde aprende toda esa gente? ¿Por los libros? Nosotros toda esa mierda ya la hemos leído, la hemos aprendido. ¿Por qué cree que están arriba los mejores cantantes? También por su arte. Mientras usted sabe, al mundo lo tratan. ¿Quién maneja el dinero? El banquero. Mientras te folla a tu puta y también le presta dinero a todos tus gueros. Ya lo sabe, niñero. ¿O quién controla el dinero en esta montaña? ¿El policía o el guerrillero? Ya sabe, también otra dedicación para amiguero. Usted sabe, mi pana, hoy estamos acá en la selva, mañana podemos estar fumándonos los porros allá con el lanchero. Dígale a la chama que también la quiero, que no me desespero, que sigo echándole lírica acompañado de todo el guero. Ya sabe, no queda mucho como cuando tengo ya el mechero. Ya sabe, prende esa candela, caliente, ya sabe que lo prende, como todo ese tabaco. Ya sabes, tenemos leña como todos los jarbacos. Ya sabes, talento freestyle, dedicación para la foto. Mientras estábamos echando el freestyle al lado de la moto, con todos los corotos. Wow. Síguela. Echando lírica, mi pana. Ya sabes, con esta mañana. Siga. Dale. Bueno, pues, ¿dónde es aquí,